sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a divine manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo a naesem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti income panagtrabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga isu ti makagapo, no apay nga aging gaita, ket balasang akpaylaeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana. Kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos, Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista pa lang, Nana. Kastaya, Baro. Kunakit di ano naan-anay kan apade. Saan pa, Nana? Ay, gayam. Ni Divine, kumusta matan? Okay lang mat, Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana? Wen, bayam ta ibagaktukan kwa na ti panagkita ta, Baro. Planok mat giti sumarong ka iji balayo, Nana. Ay, Baro. Amumot welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako unay, Nana, ha? Sige nga, Rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kaya't ngagbalinak apadi? Jak kayat? Ne, apay nga eh? Ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a divine. Agbagay kayo ngamin. Anya? Sika talaga, Olivia. Di malablabid mo. Amum ka di, manipod idipimanaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos anak ki boyfriend? Oh? Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti bagbagak manong Steve. Promise. Siguro, urayan na kanya. Olivia? Steve? Divine, kumusta kan? Okay aklang, Mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito eh. Idi kalman laeng. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot kan agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wano saan. Kasta ka di? Wen Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisa ka di? No kayat mo, agkuyugtan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay. Ang amangan mat no nalipata mon ti dalan, ang mapan ijan. Ha?
Si Kamet, malipatak ayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Ah? Di mat isula ang ti agmay-may sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod a sangit, idi na amwam nga agpadigayam ni Manong Steve. Ah? Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang idibalay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamat kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspas-trek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni Nanang, ha? Wen ka di Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi, Manong Steve. Hello, Olivia. Apa, di ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang asumurot, Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang saan aya? Wala. Anya nga ron, ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya chocolate? Kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mapantan. Ang mga numala daw ta itimisa. Anya ka di Steve. Ijay ka man sango ako ngita. Anay ko, apay nga kadal ka kay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapantapay mangan. Sakbay nga itulog ka di balayo. Wala, ninamnama kong day tayo, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga iserve na. Ada itit ko kan ka. Anya man ang date na. Ate, lukatam. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangunak lang arudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga dapay laang love letter mo. Diyan kami kahit nga damalipatak. Nung amin surat ko, may bagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa mo? Itan? Iti mismo asangwanam? Wen, kahit ko makita ti reaksyon mo, kabayatan ti panagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affected niya. Sige man. Kita man. O sige, basa mi tinapigsa. Dear Divine, my love. Shh! Saan mo't akas na kabigsa na? Tsak mo't kahit ang mga ganda amin dito restaurant. Kat, isumati ko na pigsa. Day, duwa tala makangag Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear Divine, my love, nubas-basaam ita dayto iti sangwanak, kayat na asawan, simurot ka kanyak anapan nakimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti manu arabii, ajak pan nakaturog, kan panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan nga, itilasod ti ado atawan, nagkita, kan nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturturog. Wen, manumot arabi Iti anya ko maaga po. Madandanagan namin. Kasano no adan boyfriend mo.
Kasaman, no di na kun kayat ang makita. Anya nga'y kumati pagdanagam. Kaya't ko asawan, apay ko maamadanagan ka. Talaga siguro kas, Jay. No danda ni makita mon, ti tao nga inay ayat mo unay. Agdanag, wano agnervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamutan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sika talaga. Makapasurong na kita alinyam. Us? Talaga ka di masursuron ka? Apay nga ron nga gisam ka. Ah? Ay, jak amukan kay Steve. Ituloy ko man lang ang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo. Ti amo kat maminpinsan kan amalipatan. Ngam nagbitutak. Iso nga ita tanaadtaanak iti gundaway arumwar. Tapno makapagpanunot. No ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wanyo saan. Ginundawayak daytoy. Kat inturong nakdagiti saka, kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging gat kaano ngamin aya, ti kaadam iti ruwan, ha, Steve? Depende No nakadesisyon akon, mabalin kumot nga ibaga, adya kon ituloy ti panagpadik. Uno, agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pa'y ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-ad pa'y nga inayat ka. Nang runa numalaglagip ko dagiti panawan ang nagkadkadwaan na. Dagiti nasamit nga isam mo, ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwa dito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiyang. Agay ayat itinapod no, Steve. Oh, kunak man no saan ka nga affected. Apay nga ron na nakalablabasit mo tan dagiti pingping mo. Saan mo to? Makilkilig ka niya. Saan niyo? Kanya nga ti marikrik nam ita. Mabisin. Ha? Mala, mangantakit din. Ay, nagkita tala ang idikalman. Ita, ada ka man hindi to'y balay. Apay, naumakan kanyak. Ay ko, siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Wow, siomay. Ay, mabit lang mga laak iti malukong. Umay ka, mapantay di kusina. Ay, uwan gayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay Dito'y ka dito naggapon Nakamisuot man. Kasla saan may drawing ti rupa na. Wan, kagap-gap po na launay dito'y balay. Agsubli-subli nga rod. Nagkulit. Aw-awisin nak arumwar. Ngamjak imanukot. No, kasta nagasatak nga rod. Ni, apay mo't anak ko nam daytay, Steve. Ngamin, kanayon apat gamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan dayta. Nga danam namakan ka. Adayta ka manen, Steve. Siyempre, sa bali tamat. Agkaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disembre ka iti seminaryo. Isungarap nga di rin mo arak. Katsi ka adagos ti binirok ko. Imbaglangan tawan pa'y boyfriend mo. Awanan iti bokabularyo pa'y ti maki-boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di maamuan, no apay? Ay, kon. Awan. Siyak laangan ti makaamu, no apay. Manang Divine, adda surat mo nagapu ka ni Manong Steve. Manan?
Ay, talaga aday di at tao. Mabalin namat nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa ilang. Uy, makilkilig. Basaam kit din, manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas ti rupam a nakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaang nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kan ka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita kan agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat amaawatan na. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na kan arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak kan ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayatta. Sisasagana ak iti amin apan nubok adumtang kadata. Nusong batan nak, jakon ituloy pa'y ti panagpadik. Jakon agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaem amaawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat. Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastara kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Asino nga'y kumatibisitak nga ibagbagayo nanang? Ni Kadironi? Saan ani Roni anak ko? Asino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita. May mga oras mo, iha. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka no nakadisturbo ang. Sa labalit na mabitak lang, met. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, sir. Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko. Ni Steve, ti kayat ko asawan. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak ti panagayan ayat yo iti lasod ti pito atawan. Angam naputad day ta. Gaputa simrek iti seminaryo ti anak ko. Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok daytoy sakbay ti panakaorden na kaspadi. Angam sigakit din ti mo na sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Divine, iha. Amom, saan ka di? Amom tinagdalanan ni Steve, gapo iti sakit na iti puso. Amumet nga urela awagan mi aminan idi asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Di ka kumagbalin alaped para iti panagpadi na. Makipagpakasyakan ka balasang ko. Amo ka makasarakan tumot lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pa'y nganti pa nang ipatag ni Steve. Sir Lucas. Pasensya ka niya.
Amo ka na sakit. Ang masapul nga aklunan niyo. Asahan na da kayo ka ni Steve tinaituding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka, itamlaang asinungbatan. Parang may something. Ay sus, awan na. Basta atap no maamam ti sungbat ko kadagi ti surat na. Agpaiso, Manang? Wan, basta tap no mapnek ka. Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father, Manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakkan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga agingga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, nga masapol nga isakripisyo ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panangtungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga aklunek at lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laengen amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit metten, Manang. Itad ko ba talaga daytoy ka ni Manong Steve? Juan Olivia, itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan, awanin pagtugawan ta. Ay, un nga rod, Manang. Dito'y tanalikot. Adumot ti tugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maalaoy ka. Ijay ta nga agtugaw. Itikas ta, mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. Not adda nga interesting. Oh, naintriga kayo niya. Ni Father, nadaan iti love life. Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simrigakon iti seminaryo, we have to break up. Angem, grabe ti tama kagwa na. Ay unay daytoy a babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo, sakbay ti panakaordin ko. Sinarong karar daytoy. Parang kunak, no kayat napay. Kahit no kastaman bilang, saan ko nga ituloy ti agpadi. Agpaayak lang ang iti Diyos, iti ruwar ti simbahan. Iti sabali a pamuspusan. Ay ayatan nakmat, nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kang kwa na, importante atong palag ti bukasyon ko. Ngem ti ayan-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Naamiris ko, at talaga ada ito'y ti kayat ko. Da ito'y ti mission ko. Ti pagserbiak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Makuna ka nagasata, ngamin, imbes ay adayunak, saan? Tamas inya si dagnakpay iti Diyos katamsan. Sapay ko ma, taura iti maminsan lang,
At dapat may sa atao amang yasideg kada kayo iti Diyos. Lumaminsan ngamin, at dadag iti panubok amang yadayo kada tayo iti Diyos. Ngem, agipatulod na ito'y iti tao, ngagbalin nga instrumento. Tapno agsupli tayong mitlaeng kenkwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak, idinangeg ko ti boses ni Steve. Nakatataar iti suot na nga abito. Makaayayo dagiti mata ken isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Dios. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasaganaak amang ipaay iti amin iti Diyos, ngamin amin nga adda kanyak ket nagapuken kuana. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo divine. Ken ka pagayam divine. Mabalin a planwen ti tao ti amin abanag, ngem ti pagayatan ti Diyos ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo ka ni Steve, nagtalinaadlad ta ti ayat iti puspusoyo. Kat iti panagkita yu manen, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, nagduadwaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, in sakripisyum ti ayan ayat yu kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man ket di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manen. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo ken mangipatagken ka aging gattong palbiag. Alakastan pagayam divine ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangag.